والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Tou louanz pou Allah. Tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi avek ki nou rod led, avek limem nou demann pardon e avek limem nou rod gidans. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nou rod proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont lemal ki ena dan nou nafs. ومن سيئات أعمالنا, e kont bann move aksion. من يهده الله فلا مضل له. Ninport sannla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa trouv personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله, me selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame to napa trouv pou li enn kelkenn, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn Bondie, ki pena okenn divinite ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limem so profet, so esklav, so mesaze. Selwi ki sertennman finn transmet lemesaz, finn konsey sa oummat la de bann meyer konsey, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li avek laverite, kom enn doner de bonn nouvel, me osi kom enn avertiser avan le zour di Qiyama. Ninport sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, sertennman li finn et gide. E ninport sannla ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet, sertennman li pa pe fer ditor personn, exsepte ki li pe fer ditor so prop nafs. Bann frer ek bann ser ki ena iman, nou konsey zot e nou konsey noumem an premie par parol ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, dan Sourah Al-Ahzab, Sourah 33, ayat nimero 60, 61, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يا أيها الذين آمنوا, e bann ki ena iman, pe adres avek nou direkteman. اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله. Per Allah subhanahu wa ta'ala. Gagn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Per Allah subhanahu wa ta'ala avek tou lamour, lafeksion, lerespe ki nou dwa li, nou Kreater sa, e ver limem le retour final. وقولوا قولا سديدا. Allah subhanahu wa ta'ala, li konsey dan verse la, li dir, e kan zot koze, koz bann parol ki bon, bann parol ki vre, bann parol ki zis, يصلح لكم أعمالكم, par lefe de bann bon parol, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn de bienfe. Si nou koz bon, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou premie bienfe, se ki li pou fer nou bann amal vinn bon. Li pou fer nou bann amal, nou bann aksion vinn bon. ويغفر لكم ذنوبكم. E deziem bienfe kan nou koz bon parol, se ki Allah subhanahu wa ta'ala promet nou ki li pou pardonn nou nou bann pese. ومن يطع الله والرسول, e Allah subhanahu wa ta'ala terminn sa verse Koran la par dir, ninport kisannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, فقد فاز فوزا عظيما, sertennman, li finn fer enn gran reisit, li finn fer enn gran viktwar. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, فإن أصدق الحديث كتاب الله. Sertennman, meyer parol, se parol d'Allah subhanahu wa ta'ala ki trouv dan so kitab, Al-Quran. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. E meyer gidans ki nou kapav gagne, se gidans atraver nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها, e parmi bann pli move kiksoz dan nou din, se bann muhdatha, se bann inovasion. وكل محدثة بدعة, e tou bann inovasion, li pa amenn ver nanye, exsepte ver bann bid'a, bann kiksoz ki nou azoute dan nou din. وكل بدعة ضلالة, e tou seki nou azoute dan nou din, li pa amenn ver nanye exsepte ver dalalat, وكل ضلالة في النار. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li konklir sa hadis la par dir, tou dalalat, tou legarman, li pa amenn ver nanye exsepte ver dife lanfer. Wa ba'd. Kanta nou mesaz pou azordi, touzour avan nou koumanse, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa dan tou kapasite ki apartenir a li, parey kouma Mousa alayhi salam ti demann li e ki et mansione dan Soura 20, ayat nimero 25 a 28, رب اشرح لي صدري, O Allah, ouver nou lestoma, ويسر لي أمري, fasilit nou tas, واحلل عقدة من لساني, retir bann inperfeksion ki ena lor nou lalang, يفقهوا قولي, afin ki zot kapav konpran seki nou ena pou dir pou azordi. Alor, nou sitiasion antan ki mizilman de nos jours, li ase katastrofik. Katastrofik dan le sans ki nou mizilman, boukou, pou laplipar, de non selman, de tit, de lakt de nesans, de kart didantite, mizilman apar antier, non, sertennman pa. Dimwin, dan larealite ki nou pe viv toulezour, nou pa trouv li. Nou pa trouv li. E sa ki vreman alarman. Parski nou ena enn event dan nou lavi ki inkontournab, ki pe vinn zwenn nou, ki pe zwenn boukou nou bann frer, nou bann ser. Zordi nou zwenn, yer ti zwenn, avan yer ti zwenn, ainsi de suite. Tou bann ki fini vini, fini ale. Ala parmi nou, nou ena enn frer ki taler nou pou dibout, nou pou fer so namaz zanaza. Pena kiksoz ki pli vivan ki sa, ki kapav pli frap nou leker, ki pou ena enn zour, pou ena enn ler, pou sarye nou. Si nou pa'nn rod vinn swalat, si nou, nou pa'nn konn sime masjid, pou ena enn zour, pou ena enn ler, kot Allah pou amenn nou, ou pou vini lor zepol lao, lao, e pou met nou devan, e pou fer swalat lor ou, pou priye lor ou. Pou priye pou ou. Sa realite la pe atann nou tou la. Galoup kot ou anvi. Diverti kouma ou anvi. وإليه النشور, me le retour final, li ver Allah subhanahu wa ta'ala. Li avek Allah subhanahu wa ta'ala. E la, dan sa moman la ki sa frer la ete la, pena personn kapav fer nanye pou li, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. La, dan sa moman la, la, lafreyer inn fini anvayir ou. Deza lor sakarat lamor, si ou mal marse lor later la, a kout pwin, a kout pie, sa anz la, kouma Allah pe rakont nou dan Koran, a kout pwin, a kout pie, pou tir sa rouh la. Rouh la, kouma li pou trouv anz, Malak al-Mawt, ek tou so lekip ki'nn vini. Si li'nn mal marse lor later Allah subhanahu wa ta'ala, ou pou trouve, li pou galoupe, li pou al kasiet dan sak zwin sa lekor la ki li kapav. Li pa pou rod sorti, parski li pou kone inevitableman seki so din ti promet li, seki so Rab Allah subhanahu wa ta'ala ti promet li, sa promes la inn ariv aterm, e inn ariv ler pou li fer fas a sa promes la. Antan ki mizilman, ki to'nn fer? Zordi, bann frer, nou lespri, li zwe ewe avek mawt. Nou pa le pans lamor. Nou pa le panse ki nou enn zour, nou ena pou nou tour pou arive. Pa zis nou kamarad so nom ki pou tann lor zournal, lor radio, lor televizion. Pa zis nou kamarad. Enn zour nou nom. Enn zour nou isi pou zwenn kabar. Enn zour nou isi pou bengn nou. Mem nou ena lame, lipie. Pou bengn nou, pou met kafann avek nou. e pou al met nou dan kabar. Sa realite la, li inevitab. Malerezman, mizilman inn ariv dan enn nivo kot premie laspe de so din, ki apel as-salat, apre kalima la ilaha illallah, apre shahada, premie laspe se salat. Azordi, nou ti prevwar pou koz lor salat mem. Sirtou apre konsta efaran ki nou pe fer dan tou bann masjid, ki sa kantite mousalman inn dezert masjid la. Kouma? Kouma ou'nn arive kit Allah? Sa kantite mousalman ki'nn dezert Koran la. Kouma ou'nn arive kit parol gidans Allah toulezour, sak moman, sak instan, ki Allah pe dir, "Hudan linnas, hudan lil muttaqin." Sa Koran la, li enn gid pou twa. Bann frer, bann ser, mo pe koz pou mwa, mo koz pou mo madam, mo koz pou mo fami, mo zanfan, avan mo koz pou ninport kisannla. Mo pran momem, mo met dan panie la, avan. Konbien namaz mo ti kapav fer dan so ler e dan masjid, an kongregasion, e konbien mo pa'nn fer? Konbien zordi, zour vandredi la, premie tes ki desann lor nou. Nou kone enn mu'min, enn krwayan, li pou et teste depi li ne ziska li mor. Konbien parmi nou, premie tes gramatin, resi fer salat Fajar dan so ler e an kongregasion? Sa nou dalil li. Azordi, kan ou get bann masjid, 5% dimoun. Boukou nou pe koze la, hein? 5% dimoun maximum dan bann masjid. Si nou mizilman pa fer salat Fajar, be ki mizilman? Kouma nou kapav leve gramatin, nou met nou figir dan laglas? Si namaz Fajar mem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, seli ki fer salatul Fajr, dhimmatullah, li retrouv li sou proteksion Allah subhanahu wa taala. Konbien dantre nou pe gagn traka pou gagn sa proteksion Allah la? Konbien dantre nou pe gagn traka? Nou enn anbiya Allah lor later, nou enn anbasader Allah subhanahu wa taala lor later. Eski nou ranpli nou rol kom anbasader Allah, ki nou fer salat Fajar? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, premie kestion ki pou poze zour Yawmul Qiyama. Premie kestion ki pou poze zour Yawmul Qiyama, as-salat, sa sink salat fard obligatwar la. Pa pe koz sunna, pa pe koz nafil. Pe koz obligasion la la. De rakat Fajar, kat rakat Zohar, kat rakat Asar, trwa rakat Maghrib, kat rakat Isha. Sa obligasion la. Si to pena okenn lezot rezon valab dan din ou Lislam, kouma nou prezant dan tribinal Allah? Zordi, bann frer, lineliktab pe atann nou, mawt pe atann nou, mawt pe get nou dan sak kwin lari, sak pa ki nou pe fer. To ou tar, li pou zwenn avek nou dan ler, dan zour, dan mwa, dan lane ki Allah subhanahu wa taala dekrete. Ki arive si mwa ki ti dan janaza la la? Kone ki ete sa la? Mo dan janaza la, mo pa kapav fer nanye. Salat pou diboute la, mo pa kapav fer salat. Ou kone ki ete sa leta la la? Subhanallah. Mo bizin al dan kabar la. Mo bizin al dan kabar la. An Anas radiyallahu anhu, depi Anas radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alayhi wa sallam, depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, yatba'ul mayyita thalatha, trwa kiksoz akonpagn enn mayat. Trwa kiksoz akonpagn enn mayat. Ahluhu, so fami. Wa maluhu, so rises, so loto, so bisiklet, so motosiklet, so telefonn, tou akonpagn. Wa amaluhu, ek so amal. Fayarji'u ithnan, de ladan retourne, wa yabqa wahid, enn sel ladan reste. Yarji'u, retourne avek li, retourne depi kabaristan. Ahluhu, so fami. Wa maluhu, so rises. Wa yabqa, seki reste avek li, amaluhu. Milioner, miltimiliarder, ki ou ete, tousala pou res lor later. Tousala pou res lor later. Tou kas ki to finn depanse dan fi sabilillah, sa pou twa. Tou kas ki to lese apre to lamor, tou rises, tou dibien, tou later, tou lakaz, tou tou loto ki to'nn lese apre to lamor, sa pou zeritie. Pa pou benefisie twa dan nanye sa. Sa pou zeritie. Komie to'nn prepare pou to axirat? Parski sa, lavi dan sa lemond la, tigit sa. Kan pou poz nou kestion, Allah pe rakont nou sa Koran, kan pou poz nou kestion, komie letan to'nn viv lor later, nou pou reponn. Enn zour, lamwatie zour, ou ena pou dir, dimann bann ki'nn tini kont. Parski enn zour opre d'Allah ekivo a 1000 an lor later. Enn zour opre d'Allah ekivo a 1000 an lor later. Komie ou viv? Ou pou dir, nou pou parmi bann kategori ki pou dir, be, dimann bann ki ena kont. Bann kouma Nouh alayhi salam, ki zis kom profet 950 an, petet li kapav dir, enn zour mo viv lor later la. Me nou, ki nou pou dir? Aster, nou pe dir, nou kone axirat pe atann nou. Nou kone kabar pe atann nou. Pou poz nou kestion, Man Rabbuka? Kisannla ti to Rab? Kisannla ti to Bondie? Kisannla ti to Ilah? Kisannla to ti adore lor later? Si vreman to ti ador Allah, to pou reponn Allah. Si to ti ador to madam, to pou reponn to madam. Si to ti ador to televizion, to lekip foutbol, to lekran foutbol, to lekran televizion, to internet, to smartphone, to chat, to lexersis pous, to shaitan message service, ki to ti adore? Seki to'nn adore la, seki to'nn kit Allah, to'nn kit lobeisans Allah, to'nn kit bann sunanillah, lelwa d'Allah subhanahu wa ta'ala, to'nn kit bann farida, bann fard ki Allah subhanahu wa ta'ala inn met lor twa, alor to pa pou kapav reponn Allah. To pa pou kapav, mem to kone Allah Rab, me to pa pou kapav dir Allah Rabbul Alamin. To pa pou kapav dir, to pou dir seki to'nn viv. To Rab, ti Toulsi, ti Kakoul, ou whatever tele televize ki pe done dan ler Magrib, kot to dama donn Magrib, to pe get sa twa. Dan ler Esha, to pe get foutbol. To Rab ti Liverpool, to Rab ti Manchester, Barcelone, Real Madrid, sa ti to Rab. Yer, nou pe sot Esha, enn bann frer pe koz foutbol. Nou, sa nou bann zafer prinsipal ki nou koze sa. Pa hadis, pa Koran, hein. Kouma sot deor la, foutbol. E, to'nn gete tel match, ayo, se enn zoli repons mo'nn tande depi frer la. Enn zoli repons mo'nn tande depi frer la. Bon, kone, channel la ena, te fasilite la ena, selman foutbol la pou fini 1 er dimatin. 10 er, 11 er pe koumanse, li pou fini 1 er dimatin. Si 10 er, 11 er, mo pankor fini dormi, pli sir Fajar mor. Alor, prefer mo kit foutbol la, mem mo kontan foutbol, prefer mo kit foutbol la, parski mo le garanti mwa Fajar. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Louanz a Allah ki ankor donn dimoun kouraz pou renons a zot plezir dounia zis lakoz Allah. E koumsa, nou sit enn lexanp, enn mizilman li bizin koumsa. Ou kone deza enn bel tes, Allah dir li pou teste nou. Ou trouv nou bann zenes pe al lev pwa, pe pouse mem, pouse mem, bisep, trisep, tou. Anfin, pa ki sep ankor ena. Pe mete mem la, sa dra gramatin pou Fajar la pa kapav pouse. Sa moulton, sa kwet Fajar la pa kapav pouse. Li serye, ki me, pa fouti. Dir non, be Allah li konpran. Li fer Allah konpran. Nou mizilman. Non, mo frer. Man rabbuka? Kisannla ti to Rab? Ma dinuka? Lor ki din to'nn viv? Lor ki din to'nn viv? Din al-Islam, din al-Islam pa zwe, pa badine. Li kadre, li ferme sa. Tou seki ti ena pou revele, fini revele. Pena nanye pou invante dan din al-Islam. Pa bizin al Harvard pou konn din al-Islam. Pran depi to ne ziska to mor, li ena pou zafer. Kouma to ne, donn azan dan to zorey kote drwat, pous shaitan. Parski shaitan li vini pins twa, to pe plore, protez twa. Allah met to proteksion. Zame Allah pa kit so Rab. Zame a okenn moman, enn fraksion segonn, Allah pa kit so Rab, so esklav. Allah protez nou. Fer aqiqa. Fer aqiqa. Koup enn zanimo, de zanimo pou enn garson, enn zanimo pou enn tifi. Otan pwal ki ena lor sa zanimo la, otan proteksion Allah donn sa zanfan la. E inonbrab bann zistwar ki bann dimoun rakonte. Sape tonbe, la, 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 donn enn frer parmi nou la, so zanfan sap de li lor trwaziem letaz tonbe. La, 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 semenn davan la. So zanfan sap dan la, la, flat enn HDC divan nou la. Sap depi trwaziem letaz tonbe, bann frer. Ni mor, ni fraktir, nanye par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Ou imazinn ou? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Vreman, bann frer, Allah li Akbar. Kouma Allah inn sap sa zanfan la? Pa bizin ou kone Allah inn sap li. Pa gagn nanye. Subhanallah. Sey tourn kout depi lor trwaziem letaz, pa seye ditou, pa seye. Ler ou dir, mo dir ou swiside. Non. Allah li kontan nou. Allah li pou protez nou. Ka pou poz nou sa kestion, man dinuka. Pran depi mo ne ziska mo mor, Allah pe protez mwa. Allah met anz akote mwa. Allah met anz sime kote mwa, devan mwa, deryer mwa. Apre sak namaz fard, apre sak namaz faraz, Rasoul sallam, gete, gete sa bann rol la marke. Lir Ayat al-Kursi, ayat 255, dan Soura Baqara, dan Soura 2. Lir Ayat al-Kursi. Hadis pe dir nou, Allah avoy enn anz pou gardien twa ziska lot swar la. Konbien mizilman deza fer swalat mem? Konbien bann ki fer swalat mem trouv li, parey kouma nou profet inn lir, li isi, li lir Ayat al-Kursi apre sak swalat? Konbien mizilman konn Ayat al-Kursi mem? Sa pli lafayan ankor sa. Li kapav dir Ayat al-Kursi ki deza gato, boutay, telman li kontan manze. Bann frer, sa kantite la nou pa kapav kit Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah pa prese avek nou. Get li la, get rezilta la la. Get li deryer ou la, taler nou pou pran li, nou pou met divan nou, nou pou fer namaz zenaza. Ala rezilta final, nou tou, mwa, ou, ansam, misie, madam, zanfan, ala rezilta la la. Nou tou enn zour nou pou la la. Nou tou nou pou koumsa, dan kafann, nou tou bann la pou fer swalat lor nou. Nou tou pou al zwenn kabav. Nou tou pou fer fas Munkar Nakir. Man rabbuka, ma dinuka. Kanta seki konsern sa dimoun ki apel Muhammad, ki to ena pou dir konsernan li? Si nou viv dapre tarika de nou profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, nou pou dir, wi, sa nou profet. Sa nou profet. Si mwa, aster, mo dir sa mo profet, selman mo seve pou fer igwann, dernie de Moikan, pou defie, pou fer Stati Laliberte avek zel, ouswa li pou pans kote drwat, ouswa lot la pans kote gos, ouswa enn zekler lor latet la. Anfin, whatever, batar sa, nepli kapav explike aster. Sa apel swiv to profet? Non, nou pa'nn aprann sa. Mo'nn aprann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki imit enn kominote, zour Yawm al-Qiyama, li pou lev parmi sa kominote la. Sa ki mo'nn aprann. Ou get dan nou linz, avan pran ou latet, ou seve, ou get dan nou linz. Konbien ankor koumsa, an depi de konbien rapel nou fer, konbien ankor li fer swalat, kouma li al dan roukou, dan sijda, so awra deor, kanal dayo deor. Pa gagn traka, ditou traka nou pa gagn. Li fer namaz pou twa. Si ou awra deor, mem ou pe fer swalat, swalat batil, pa konte. Sa, bann prerequisite pou swalat, fode awra kouver. Subhanallah. Kone zordi, nou dan enn sitiasion kot si nou fer enn de swalat, shaytan dir, "Ey, me to pa pe fer deza enn de swalat la? Korek la? Roule sa." Dan nou langaz, nou dir toulezour, "Roule, korek sa, bay. Deza kat swalat to pe fer, to pe kas latet dan fajar." Si sa enn fajar la, nou kontign mintenir dan pa fer li, lanfer. Pa gagn drwa, dapre din Islam, dapre sharia, pa gagn drwa kan nou mor, bengn nou, fer nou kafann, pa gagn drwa fer namaz zanaza lor nou, e pa gagn drwa anter nou dan kabaristan mousalman. Sa dan liv din. Si ou pe krwar mo pe komante, vini mo montre ou tou bann prev. Pa mwa ki dir sa. Hadis, ayat Koran alapwi, tou bann oulama montre ou e zistifie ou tou seki pe dir la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, zis konsernan swalat, "Al-ahdu alladhi baynana wa baynahum." Kiksoz ki separ nou, lalign ki separ nou, nou ek bann la. Baynana, nou, wa baynahum, bann la, bann non-mizilman. As-salat. Sa sink fwa swalat la. Faman tarakaha, selwi ki refiz fer sa sink fwa swalat la, laqad kafar, li finn fer koufr. Li finn fer koufr avek Allah subhanahu wa ta'ala. Azordi, nou trouv li normal pa fer swalat. Kalite bann dimoun, boukou fwa bann koleg dan travay, mo travay dan minister lozman, kapav poz bann ki pa tro tro fer swalat, e to pa al namaz twa. E, get dam mari pe al swalat la, pe al namaz la, be to pa priye twa. Mem dan Ramadan. Li dir, non, be sa, kone bann extremis sa. Tchou, ou fini vinn extremis tou. Ou pe esey res dan lobeisans Allah. Li, li pe res dan dezobeisans Allah. Olie li acknowledge, li dir, non, me mwa, enn tigit febles, mo pa pe fer. Non, mo pou fer, enn zour mo pou fer. Non, li pa dir sa. Pou li zistifie li, extremis sa. Non. Non, bann frer. Si ou res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, li pou benefisie oumem. Si ou kit lobeisans Allah, ou pa pe fer ditor personn, exsepte ki ou fer ditor oumem. Si ou fer enn dibien, Allah subhanahu wa ta'ala dir, dir li, dan Koran Allah subhanahu wa ta'ala dir li, dir li, enn sak dibien ki li pe fer, li pa pe fer dibien anver Allah, li pe fer dibien pou limem. Zordi ena dimoun, li repros ou dibien ki li fer si. Fer dibien akoz mwa? An, ou lakoz ou ekout kozri, ou fer dibien, ou pe dir ou fer dibien lakoz intel, lakoz tel dari, lakoz tel maulana, lakoz tel imam. Non! Ou fer dibien pou ou, li pou benefisie ou, pa personn dot. E de lot kote, si dan ninport ki fason, dan ninport ki parol, dan ninport ki sitiasion, Allah subhanahu wa ta'ala inn kre, ou al retrouv ou dan enn sitiasion kot ou andeor namaz, ou andeor masjid, savedir la, sonet dalarm bizin fini koumans rezone dan ou zorey. Ki mo'nn fer pou mwa, pou mo andeor lakaz Allah? Whatever be the circumstances, ninport ki sirkonstans ki kapav, ou kapav explik mwa. Ninport ki ou kapav dir. Ou kone enn aveg pe dir, "Ya Rasulallah." Enn aveg pe dir, "Ya Rasulallah, donn mwa permision pou namaz Fajar mo pa vini." Pa dir tou swalat la. Pa dir tou swalat. Li dir, "Donn mwa permision pou ki swalat Fajar, e si mo pa fer res swalat Isha, mo pa vini." Rasoul sallam finn dir li, "Wi, ok, korek." Li vir ledo, li pe ale, Rasoul sallam dir, "Oh, oh, oh, tienbo." Deziem kestion, eski kot to reste la, to tann azan? Dimoun la dir, "Wi, mo tann azan." Li dir, "Non, me to bizin vini." Enn aveg, ale gete ki ou pretex ki ou kapav tire. Gete ki pretex ki ou kapav tire pou pa vinn namaz. Ou kone kifer nou tir sa sonet dalarm la? Yer nou pe koz sa bann manm komite. Kone kifer rezon nou tir sa sonet dalarm la? Partou konsta alarman. Partou, bann frer. Partou lazenes pe dezert masjid. Partou. Lakaz Allah sa. Lakaz Allah sa. Pa lakaz personn sa. Partou dan Moris, dan lemond, kot ena enn zafer ki apel masjid, apel sa Baytullah, lakaz Allah. Allah dir dan Koran, ki bann meyer plas lor later ki lakaz Allah. Ki larogans ki'nn kapav tir twa andeor masjid la? Ki vanite ki'nn kapav gard twa lwin avek masjid e zenes? Ki kiksoz, ki parol ki kapav vinn tir twa depi lakaz Allah, kot an permanans baraka, rahma, as-sakina, tou seki to kapav baraka an permanans 24/7. Parski Allah pe mansionn sa dan Koran, ki bann meyer plas lor later Allah, ki bann masjid, ki bann lakaz Allah lor so later. Zordi, nou al tou lezot plas, nou al Bagatelle, nou al Trianon Shopping Park, nou al Jumbo, nou al Riche Terre Shopping Mall, nou al boukou plas, lix, zoli, nice, zoli bout poul. Wi, wi, zoli, zoli poul, bien dekouver. Konpran? Dan Ramadan, bann ankor Bagatelle, Tarawih transfer al laba, dan Bagatelle. Vre? Si ti enn mousalman dan Ramadan, dan Bagatelle, pa res nanye. Pa mwa ki dir sa, e tou bann bien kouver, bann bien namazi, tou la, zot laba, Bagatelle. Iftar party. Dan party mem, nou bann for, nou dan fer party. Topo. La hawla wala quwwata illa billah. Mo invit ou ver parti kabaz. Ala lexanp la divan nou. Mo invit ou ver parti kafan. Mo invit ou ver realite inkontournab ki pe atann nou tou, mwa avek ou, gran, tipti, zenn, vie, ayla. Ala nou destinasion final. أقول قولي هذا. Se sa nou mesaz pou azordi. أستغفر الله لي ولكم. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou nou e pou zot. ولسائر المسلمين من كل ذنب. E tou bann mizilman depi tou bann pese. فاستغفروه. Ou osi demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. إنه هو الغفور الرحيم. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn boukou, li ranpli avek pitie, li vers so pitie nou. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام. Tou louanz pou Allah. Tou louanz pou Allah, selwi ki finn gid nou, finn gid nou leker ver Lislam. وما كنا من المهتدين. E nou pa ti pou parmi bann ki finn gagn lagidans, لولا أن هدانا الله. Si selman Allah subhanahu wa ta'ala pa ti gid nou. Dan deziem parti nou khoutba, nou pran de ayat Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Baqara, Soura 2, ayat nimero 53, 153, kot Allah subhanahu wa ta'ala, li adres nou direk bann krwayan. يا أيها الذين آمنوا, e bann ki ena iman, استعينوا بالصبر والصلاة. استعينوا, sers led. Dan kwa pou sers led? بالصبر. Dabor, bizin pran pasians. Viv din Islam pa fasil, sa bann frer. Mem pou pli gran dimoun de limanite, ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan li, nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inn gagn kout ros. Atansion, twa, inn amenn lavi diverti, lavi lix, lavi dezans. Non, depi li zanfan, orfelin. Li ne mem pena papa. Papa fini mor. 6 an apre, mama mor. Kelke lane apre, dada, Abd al-Muttalib, ki ti pran so sarz, mor. So tata mor, ka fini sot dan Shib Abi Talib. 3 an boykot ki bann Quraysh dan Makka ti inpoz lor tou bann ki ti amenn iman ek zot fami. Mem bann ki pa ti amenn iman. Savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so madam, so zanfan, tou so bann konpagnon ki finn amenn iman dan li, so tata Abu Talib, ki pa ti amenn iman, tou ti exile dan enn landrwa ki koni kom Shib Abi Talib, enn ti gorz mins. Pa donn zot manze, pa gagn drwa vann manze ar zot, pa gagn drwa marye ar zot zanfan, pa gagn drwa marye zot zanfan avek zot, pa gagn drwa fer komers ar zot, pa gagn drwa fer nanye avek zot. A enn moman, pandan sa 3 an la, zot pe manz fey, zot pe manz rasinn. Profet ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan, plis kontan, odsi de tou limanite. Seki li pli kontan sa. 3 an, al lasel kouma kabri, tiboul, tiboul. Ki pe fer? Parski pe manz fey, pe manz rasinn. Trangle li dan sijda kot Kaaba. Zet trip samo pouri lor li. Zet fetis zanimo ki finn fer fos kous, karann pouri, zet sa lor Profet dan sijda. Rod pil enn gro ros lor so latet, Abu Lahab ti vini, ti rod pil enn gro ros. Abu Jahal ti rod pil enn gro ros lor so latet. Li al fer dawa Taif. Lapid li kout ros. Lapid sa Profet ki Allah pli kontan la. Parmi limanite, sa insan ki Allah pli kontan la. Allah permet ki bann la lapid li kout ros. Ziska so sabo ranpli avek disan, ziska so soulie ranpli avek disan. Li lor san batay, li gagn kout lepe, travers sa, koup sa, sa kask la, pran sa kask la, anter dan so zansiv, de ledan la ale. Enn sahaba vini retire enn ledan ale pou li. Li retire deziem ledan ale pou li. Li riye. Li dir, "Mo parey kouma mo profet, li perdi de ledan, mo osi mo perdi de ledan." Dan listwar, kapav rakonte, zoli, non? Me dan sa ler la la, nou isi, kan nou al lopital, kan nou al kot dantis, met enn pikir, met de pikir, met anestezi, lerla aras ledan la. Mem apre anestezi, ou kriy lasasin. Mem kan met anestezi la, ou kriy lasasin. Parski to laser sa. Mazine ki kalite soufrans sa profet la ek sa bann sahaba la inn pase. Kout sab. Enn sahaba pe port letandar. Fini koup lame drwat, li trap lame gos. Jafar bin Abi Talib radiyallahu anhu. Bann la koup lame gos, trap so ledan. Li trap so ledan, bann frer. Ziska bann la zet li, kapav konte komie ti ena lor li, komie kou. Ti ena apepre 80 kout sab ek lans lor li. Jafar bin Abi Talib. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, toutswit apre reve, Allah fer li reve, revelasion. Jafar pe anvole, Allah donn li de lesel, li pe anvole dan Jannah. Ki nou fer pou Allah? Ki nou fer pou Allah? Si sa ti namaz ki nou gagn lor plato la, sa din ki nou gagn lor plato la, ki nou fer pou Allah? Taler nou pou al dan kabar la, taler nou pou enn mayat la, taler nou pou anvlope dan kafann la, taler pou amenn nou pou fer namaz janaza la. Ou pe fer dibien, dibien ki ou fer pou ou. Pa pou Allah. Pa pou ou masjid. Dibien ki ou fer pou ou. Alor, akerir maximum dibien, parski sel bagaz ki ou pou amene dan ou kabar. Sel bagaz ki ou pou amene dan ou kabar, se sa amal la. Se sa ki ou pou amene, bon e move. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li mansione dan Koran, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Ki nou napa mor, exsepte ki nou dan leta soumision, kom enn mizilman, lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua. Ki Allah subhanahu wa ta'ala met dan nou leker, ki nou retourn ver Al-Quran, nou lir li, nou aprann lir li avek tajwid, nou aprann pou konpran li, nou al ver tafsir, nou konpran li plis an profonder, e inshallah, Allah donn nou kouraz pou aplik li, pou met li an aplikasion dan nou lavi de toulezour. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua, fer nou kit tou bann tarika e fer nou retourn lor tarika de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala pou fer nou gagn lamour, lamour extraordiner ki bizin dan sa dunya la. Nou gagn lamour pou nou Rab, ahabbu ilallah, ki nou gagn lamour pou twa e pou twa selman, o Allah, ki pou permet nou kit tou bann kiksoz, tou bann fitna, tou bann tantasion, tou bann kiksoz ver ki nou lekor pe fer nou gagn lamour. Nou nafs, nou hawa pe fer nou gagn lamour. O Allah, fer nou gagn lamour siprem pou twa, ki pou fer nou bliye tou sa bann lezot kiksoz dunya ki pe rod amenn nou ver legarman. Amin, ya Rabbal Alamin. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, protez nou fami, protez nou mama, papa, bann vivan osi bien bann ki finn fini mor. Ki Allah subhanahu wa ta'ala elarzi nou tou nou kabar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou sakrat lamor, epargn nou kont azab kabr. Ki Allah subhanahu wa ta'ala elarzi nou kabar, met nour dan nou kabar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou shafa'a zour Yawmul Qiyamah. E ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn reyni nou la avek nou lafami, ki Allah subhanahu wa ta'ala reyni nou tou ansam dan Jannatul Firdaus, inshallah. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua pou sa frer la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li so bann erer, so bann mankman, so bann febles. Ki Allah subhanahu wa ta'ala epargn li kont azab kabr. E ki Allah subhanahu wa ta'ala akord li enn plas elve dan Jannatul Firdaus, inshallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب سكرات الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار إن عذابها كان غراما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وزمان. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. وارحمنا يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. مجيد. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. فاذكروا الله, pans Allah subhanahu wa ta'ala boukou, يذكركم, e Allah subhanahu wa ta'ala li pou pans nou, وادعوه يستجب لكم, e demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, kar se li tousel ki ena kapasite tann bann dwa, e li tousel ki ena kapasite reponn bann dwa. ولذكر الله أكبر, e le rapel d'Allah subhanahu wa ta'ala, se sa mem ki pli gran kiksoz. والله يعلم ما تصنعون, e Allah subhanahu wa ta'ala li konn bien tou seki nou fer. وأقم الصلاة, e nou debout dan.